Lao TV แคนาดา Lao TV แคนาดาห่วงพันสบายดีท่านผู้ชมที่รักแพงรายการสังคมลาวในต่างแดนของลาวทีวีแคนาดามื้อนี้จะนำผ่านไปเบิ่งกิจกรรมดีๆที่ทางมหาวิทยาลัย12แห่งของประเทศแคนาดาจะไปจัดกิจกรรมวางแสดงข้อมูลเกี่ยวกับการไปศึกษาต่อที่ประเทศแคนาดาโดยตัวแทนจากมหาวิทยาลัย12แห่งของประเทศแคนาดาซึ่งในนั้นก็มีผู้หนึ่งที่ว่าเดินทางไปนี่แม่นลูกหลานลาวเฮาเนาะลูกหลานของคนเชื้อสายลาวเฮานี่แหละชื่อเพิ่นชื่อนางเอลิซาคุมพลเนาะข้าพเจ้ารู้จักครอบครัวเพิ่นดีเนาะชื่อแม่ของเพิ่นก็คือท่านนางจันเพ็งและก็ชื่อพ่อก็คือท่านคำในจากนั้นเฮาไปรู้จักกับรายละเอียดเนาะกิจกรรมดีๆทางมหาวิทยาลัย12แห่งของประเทศแคนาดาจะได้จัดกิจกรรมวางแสดงข้อมูลเกี่ยวกับการไปศึกษาต่อที่ประเทศแคนาดาโดยตัวแทนจากมหาวิทยาลัย12แห่งของประเทศแคนาดาเกี่ยวกับการไปเฮ็ดกิจกรรมดีๆอยู่ลาวโดยตัวแทน12คนเนาะจากมหาวิทยาลัย12แห่งของประเทศแคนาดาการไปแนะนำกันไปเรียนอยู่ประเทศแคนาดากิจกรรมหรือว่าอีเวนต์นี้จะจัดแบบเปิดกว้างเนาะให้ข้อมูลแก่สาธารณชนหลายรายการนี้จะจัดขึ้นโดยการเป็นเจ้าการร่วมกันระหว่างสถานทูตแคนาดาประจำลาวและโรงเรียนนานาชาตินครหลวงเวียงจันทน์ในเมื่อวันที่15มีนาคม2024เวลา 18:00 นก็คือ 6:00 นเนาะไปจนฮอด 8:00 นแลงทุกคนสามารถเข้าชมได้เนาะท่านจะเป็นนักศึกษาหรือพ่อแม่นักเรียนหรือไผก็ตามที่สนใจอยากรู้เกี่ยวกับการศึกษาของแคนาดาระบบการศึกษาของแคนาดาหรือว่าเฮ็ดวิธีใดจะได้ไปเรียนต่อที่ประเทศแคนาดาเนาะรายละเอียดต่างๆนี้ท่านจะสามารถสอบหาได้ในงานวางแสดงนี้เนาะจะเป็นตัวแทนจากมหาวิทยาลัย12แห่งที่ของแคนาดาเนาะที่จะไปให้ข้อมูลแล้วก็ไปให้คำอธิบายถือว่าเป็นโอกาสดีเนาะข้อมูลฟรีบ่ได้เสียเงินเสียคำท่านผู้ชมก็ไปมีโอกาสก็ไปติดตามเบิ่งเนาะเนื่องจากลูกหลานเฮาเพิ่นมาเกิดมาใหญ่รุ่นอยู่ประเทศแคนาดาเนาะก็จึงจะเว้าภาษาลาวก็อาจจะบ่เก่งปานใดเนาะก็ต้องเข้าใจเนาะการสัมภาษณ์นี่จึงจะได้เฮ็ดเป็นภาษาอังกฤษท่านผู้ชมWell, first of all, thank you so much for giving opportunity to Lao TV Canada to know you because we need to spread this news to especially in Laos because our audience is mostly in Laos. Yes. Okay. So, เว้าลาวได้บ่ ว่าลาวน้อยนึง Okay, good. ดี I can understand more than I could speak. Okay, good. สวัสดีท่านผู้ชมมื้อนี้เป็นรายการพิเศษเนาะที่ข้าพเจ้ารายการลาวทีวีแคนาดารายการสังคมลาวในต่างแดนได้มีโอกาสสัมภาษณ์ลูกหลานคนเชื้อชาติลาวเฮาเนาะที่เพิ่นมาเกิดมาใหญ่รุ่นอยู่ประเทศแคนาดาแล้วก็มีความสำคัญอยู่ในขั้นมหาวิทยาลัยที่ว่าเพิ่นเฮ็ด recruitment เนาะเพิ่นเฮ็ดหมายถึงว่าแนะนำให้ลูกหลานไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยต่างๆแต่ว่าแนวใดก็ตามข้าพเจ้าอยากให้ท่านผู้ชมได้ไปพบพ่อเพิ่นเนาะก็ต้องเข้าใจว่าลูกหลานนี่เพิ่นมาใหญ่อยู่ประเทศแคนาดาเพราะฉะนั้นเขาเว้าภาษาลาวก็บ่คล่องปานใดก็เฮาก็ต้องเข้าใจเนาะแต่ว่าสิ่งใดที่เพิ่นเว้าลาวบ่ได้ก็เพิ่นก็เว้าเป็นภาษาอังกฤษเนาะบัดแล้วพวกเฮาข้าพเจ้าจะพยายามสั่งรวมความเว้าของเพิ่นสบายดีเอลิซา สบายดีขอบใจหลายๆ Sure. Hello everyone. My name is Alysa Koumphol and I am the manager for international recruitment and external operations at Brock University in Ontario, Canada. Great. What bring you to get involved with this project? Yeah, so thank you for the opportunity to share what I am doing for university recruitment. So what inspired me to organize this event in Laos was the fact that I've been working in the education sector for over 10 years now, and I've seen the opportunities that I was able to pursue living in Canada and seeing what education can give students and the opportunities for job perspectives after they graduate.
My parents were refugees to Canada, and I have 2 older sisters as well, which we all were able to go to university, and being able to get the skills and the knowledge and be able to have careers and live in Canada is an opportunity that I want to provide the people in Laos as well. ท่านผู้ชมก็หลายท่านก็คือสิเข้าใจไปแล้วเนาะครับจะขอสั่งรวมหน่อยนึงอาจจะบ่แม่นคำต่อคำแต่เป็นความเว้าของเพิ่นเนาะความจริงเพิ่นก็ดีใจเนาะแล้วเพิ่นก็เป็นคนเชื้อชาติลาวเฮาที่ว่าพ่อแม่ก็ได้เดินทางมาที่ประเทศแคนาดาในฐานะคนอพยพเนาะแล้วก็เพิ่นกับน้องสาวของเพิ่นก็ได้มีโอกาสเรียนต่อมหาวิทยาลัยแล้วก็ได้มาพัวพันกับโครงการrecruitment ตัวนี้เนาะแล้วเพิ่นจะมีความดีใจเนาะWhen and where you began to involve this project? When? Sure. I think the first opportunity for me to actually be in Laos was that last year the Canadian government had an event to promote Canada. However, at that time, not many universities were able to attend because they either had other commitments.Because of my presence last year, I could see the attraction that there are many Laos students that want to come to Canada. And this year, I wanted to promote further to the Canadian universities to say there is a large interest in Laos. Even though it's a small country, there's a lot of talent and a lot of potential. And...As a result, I was able to connect with the universities across Canada to get them on board to be able to come and join me for this event. I work very closely with the Laos government and also the counselors at the high school where the event will be hosted. And everyone was supportive to be able to host this event, which is a free public event. So it is a great opportunity.Especially if you're looking at how to come to Canada. Our schools have scholarship opportunities, so that could help with the cost coming over. But also we have a variety of programs. So whether you're interested in science and engineering and business, there's a variety of programs that students can pursue. Excellent. ท่านผู้ชมอันนั้นก็เป็นการสรุปเนาะครับเจ้าอยากสั่งรวมว่าเพิ่นมาเกี่ยวข้องกับโครงการตัวนี้ก็คือว่าเมื่อว่าเพิ่นฮู้ว่าประเทศแคนาดามีเปิดโอกาสให้ทุนการศึกษาเนาะให้แก่ประเทศอื่นๆก็เพิ่นแล้วก็คิดว่าประเทศลาวนี่ก็ควรจะได้รับการช่วยเหลือนี้คือกันเนาะ Why you choose Laos not Vietnam or not other country? That's a great question. And I would say that Laos hasn't been in the spotlight as it should be. I think we are often asked, where is Laos? And I think being a proud Laos Canadian, I really wanted to give exposure and attention to our country because, as mentioned, there's a lot of strong talent, a lot of smart and educated students in Laos.And for them to further explore their studies to Canada, I think is an opportunity that we should grant. It is an emerging market, and we are seeing some students coming over slowly by slowly. And it really takes one Laos student to come in order for the rest to be aware. So I wanted to really bring awareness to the country, but most of all, it's been a passion because I...identify myself as a Laos Canadian, and I really believe that Laos should have more exposure to the rest of the world. Good. ท่านผู้ชมอันนั้นเป็นคำถามที่ข้าพเจ้าถามเพิ่นโครงการนี้เป็นอย่างจะค่อยเอาไปลาวเนาะความจริงแล้วเพิ่นก็ตอบได้ดีหลายความหมายของเพิ่นก็คือว่าเพิ่นเป็นคนลาวสายเลือดลาวเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งใดดีๆก็อยากเอาไปให้ลาวอันนี้ก็เป็นเป็นความคิดความสำนึกที่ดีของลูกหลานลาวที่เกิดมาใหญ่รุ่นอยู่ประเทศแคนาดาเนาะ Okay, could you tell me what you're going to do in Laos? Yeah, so we have an exciting program that's going to take place in Vientiane.
So we have organized meetings with the Trade Commissioner of Laos, which is going to share with our institutions, which is 12 institutions across Canada, about the market in Laos, the study potential, the studying abroad, scholarships, the SEED program. So the first part of the program will be involved with the Laos Can government. There is going to be a portion at the Vientiane International School where we would get to speak directly with the students and the parents to promote our universities and to give a presentation about the services, our programs, again, the scholarships, how to apply. And in the evening session, it is a public event. So again, at the Vientiane International School from 6 to 8 p.m., you can meet all of our representatives from across Canada, and it will be an open fair. So in the beginning of that event will be presentations about Canada. There will be an address from the Trade Commissioner and the Secretary to Canada, Laos. And in the rest of the portions, parents and students can walk around and talk to each individual representatives to learn more about their schools. Excellent. So there's two parts, right? During the day and the evening. That's correct. Okay. During the day, it's just for the student or university student. Yes. Okay. So during the day, it will be for students at the Vientiane International School, but in the evening, it's open to the public, so anyone can come. Okay, great. ท่านผู้ชมนั้นก็ข้าพเจ้าจะขอสังรวมหน่อยหนึ่งเนาะเกี่ยวกับอันเพิ่นได้เว้าไปก็หมายถึงว่าข้าพเจ้าถามเพิ่นว่าเพิ่นสิไปเฮ็ดหยังอยู่ลาวเนาะข้าพเจ้าเพิ่นก็ได้ครับเพิ่นก็ได้ตอบว่ารายการหรือว่าอีเวนต์ของเพิ่นนั้นมันเป็นการเปิดกว้างสำหรับคนทั่วไปเนาะไปจะเข้าไปเบิ่งก็ได้พอมีภาคเช้ากับภาคแลงภาคเช้าหันอาจจะเป็นของโรงเรียนโดยเฉพาะแล้วตอนแลงหันหมายถึงว่าเปิดกว้างให้ทุกคนได้ไปเบิ่งได้เข้าไปชมได้หรือว่าไปหาข้อมูลได้มีคำถามอย่างไปถามเนาะอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องการที่จะมาเรียนอยู่ที่ประเทศแคนาดามีเงื่อนไขหยังและเฮ็ดแนวใดจะพอสิได้มาเรียนแล้วก็ได้มีทุนการศึกษาท่านผู้ชมอันนี้ลูกหลานลาวผู้ที่ว่าเกิดมาใหญ่รุ่นที่คิดถึงเมืองลาวเนาะนำรายการดีๆนี่ไปลาวเนาะท่านผู้ชมก็อย่าพลาดเนาะ After the event what are you expecting to see That's a great question, and we know that it takes time. It takes time for students to really understand the process, but it is really to inspire, to create awareness about what opportunities there are at our schools in Canada. It's to provide the information on how to apply and what the next steps is available. It's also to share that we have resources and representatives to help guide the students and their families on the next steps. So while we would hope that it will promote students to think about Canada as a study destination, really the first step is just to let them know that this is available to them. Excellent. ท่านผู้ชมนั่นก็เป็นคำตอบที่ดีเนาะข้าพเจ้าถามเพิ่นว่าหลังจากจัดรายการนี้ไปแล้วเพิ่นอยากเห็นหยังความสำเร็จว่าซั่นซะก็หมายถึงว่าเพิ่นอยากเห็นนักเรียนลาวเฮาเนาะเข้ามาเรียนหรือว่าสนใจมาเรียนที่ประเทศแคนาดาหลายๆเนาะในเมื่อเพิ่นมีโอกาสจังซี่ก็เป็นโอกาสอันดีเนาะเพราะฉะนั้นมื้อวันที่15เดือน3เนาะเดือนมีนานี่พากันไปเบิ่งไปเอาข้อมูลเนาะโดยเฉพาะนักศึกษาของมหาวิทยาลัยควรจะสนใจไปติดตามเนาะYou mentioned a little bit about SEED. Can you tell us about SEED program? So the SEED program, it refers to various organizations depending on the content, but it stands for the Startup Entrepreneurship and Enterprise Development. It's run by various institutions and governments. So it aims to foster entrepreneurship and support and growth of startup businesses by providing funding and mentorship and networking opportunities and other resources. So there are some institutions that offer the SEED program, and it allows for students to be able to pursue these business ventures at the university and vice versa. But I know Brock University offers the SEED program, Concordia University in Montreal offers it. So it's an opportunity for
scholarly and entrepreneurial supports, but through funding provided by the government. It's kind of a scholarship, right? That's correct, yes. Okay. ท่านผู้ชมครับเจ้าถามเพิ่นว่าเพราะเมื่อกี้ในเพิ่นได้เว้าถึงเรื่องโปรแกรมตัวหนึ่งเขาเอิ้นว่า SEED โปรแกรมตัวนี้เป็นการให้ทุนของบริษัทต่างๆที่เขาเจ้ามีและให้ทุนเพื่อให้นักศึกษามาเรียนต่อที่ประเทศแคนาดาเนาะโดยผ่านโครงการตัวนี้actually I don't know this is probably the same question I said what student will benefit from this event the student So while it is primarily focused on undergraduate programs, really it's for any student that's looking to pursue studies in Canada. So we have students that are interested in coming not only for undergraduate, for maybe master's and PhD programs as well. Canada is also has high school opportunities, so students would also look to pursue studies at the high school level and onwards into university. But for this event primarily, we are looking for students who are interested in studying at the undergraduate level at university. The type of student that we are looking at is those who are looking outside the box, looking to take that leap of faith to come to a new country, but knowing that there are also communities and connections to Laos in Canada as well. In Ontario, we do have a large Laotian community, certainly in Quebec, but all over Canada. And it's to say that Canada is going to feel like a home away from home. So we are looking for students who are adventurous, but also excited to be in a new country, but knowing that there's a lot of support available too. ท่านผู้ชมเมื่อกี้นี่ครับเจ้าถามเพิ่นว่ารายการของเพิ่นเนี่ยนะหรือว่ากิจกรรมของเพิ่นที่จะไปจัดอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์นี่มันจะมีผลดีหยังให้แก่นักเรียนก็หมายถึงว่าคันผู้ใดนักศึกษาที่ไปเข้าไปเบิ่งแล้วเพิ่นจะได้หยังเนาะความจริงแล้วอันนี้เป็นคำตอบที่ดีเพราะว่าเพิ่นจะได้ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับเรื่องการมาเรียนต่อที่ประเทศแคนาดาเนาะว่ารวมแล้วเป็นจังซั่นเพราะฉะนั้นรายละเอียดต่างๆนี่ถ้าใดสนใจก็หมายถึงว่ามื้อนั้นวันที่15เดือนมีนาไปพบเพิ่นอยู่ที่วิทยาลัยเวียงจันทน์ So at the event if the student interested to apply for the scholarship can the event give the information the details how Absolutely, yes. That's what we're here for. So we are happy to provide all the information about our universities. So that does include scholarship opportunities, how to apply for scholarships. Also knowing that our universities, some of our scholarships are automatic. So based on your grades or based on an application or anything special to a scholarship, there's different scholarships that are available. Students could ask about how to apply. We will definitely show them or explain how to apply to our schools. We'll have information such as our booklets so that students can take away and read over when they get home. But the event is to supply with all the information and resources that or questions they may have. I learned that there's going to be 12 representatives from 12 universities, right? Yes, that's correct. Okay. ท่านผู้ชมเมื่อกี้ในข้าพเจ้าถามเพิ่นว่าอยู่ที่เพิ่นจัดกิจกรรมอยู่ที่วิทยาลัยเวียงจันทน์นั้นเพิ่นจะมีข้อมูลเกี่ยวกับการขอทุนมาเรียนที่แคนาดานี่บ่เนาะคำตอบก็คือว่าแน่นอนเพราะว่าเพิ่นไปเทื่อนี้ก็แม่นเพื่อจุดประสงค์อันนี้เนาะดังนั้นก็ถ้าใดสนใจหรือว่าลูกหลานผู้ใดที่สนใจอยากมาเรียนต่อที่ประเทศแคนาดาอันนี้แม่นbest opportunity เนาะหรือว่าโอกาสดีที่สุดแล้วที่ว่าจะได้เอาข้อมูลหลักไปเรียนรู้ตื่นเนาะ Okay I think I cover everything but I just want to ask you what else that we didn't cover we didn't talk but you want to send a message to the people Sure. So I would also say that similar to your question why Laos, why Canada? And I will say Canada is a very diverse country. In terms of studying abroad, our institutions are quite affordable if we compare to the US or Australia. The opportunity to stay and live in Canada after you graduate from university or college is much higher.
So not only will you be able to study at the institution, but there's the ability to stay and live in Canada through a study or work permit. And there's large immigration opportunities. So that's some of the reasons why students choose Canada. When we talk about the 12 institutions that will be coming to Laos, we all have a variety in terms of our size, our programs, our costs, our scholarships. So what we are hoping to do is give you choice. So not only just talking about, say, Ontario, but schools in British Columbia, schools in Nova Scotia, schools also in Quebec. So all across the provinces, so students could get an idea of, again, what opportunities they could have at each of these schools. But really, I just wanted to say that it's a very exciting event to come see. Canada is on the rise as a study destination, but certainly, again, Laos is a place where we really want to enhance all the wonderful talent. Again, this is the passion project for me, being a Laos Canadian and seeing the success of our people who are living and working here in Canada. We really want to extend this opportunity for you in Laos as well. Excellent message. ท่านผู้ชมเมื่อกี้นะข้าพเจ้าถามเพิ่นเนาะเพราะว่าหลังจากการสัมภาษณ์ถามข้อมูลต่างๆไปแล้วเขาจะถามเพิ่นว่ามีหยังอยากตื่มบ่คำเว้าของเพิ่นก็เว้ารวมแล้วก็คืออยากให้นักศึกษาลาวเฮามาเรียนต่อที่ประเทศแคนาดาเนาะเพราะประเทศแคนาดาคล้ายๆกับว่าท่านมาเรียนอยู่นี่คล้ายๆว่าเป็นบ้านที่2ของพวกเขาว่าซั่นซะเพราะว่าคนลาวอยู่นี่เนาะจะเป็นอยู่ Ontario อยู่Quebec คนลาวเฮาอยู่นี่หลายคันว่านั้นลูกหลานลาวผู้ใดที่มาเรียนต่ออยู่นี่แน่นอนจะได้พบพ่อกับความอบอุ่นในสังคมลาวเฮาเนาะอันนี้มันคำเว้าของเพิ่นตอนสุดท้ายเนาะโอเคอยาก I want you to say a few words in Laos เว้าลาวได้จักหน่อยเนาะเพราะว่าท่านผู้ชมอยู่ลาวเพิ่นจะได้อุ่นใจได้ว่าเป็นคนลาวก็ต้องเว้าลาวลองเว้าเบิ่งจักหน่อยดูส่งข้อความหยังก็ได้เกี่ยวกับบางทีเกี่ยวกับอีเวนต์นี้ก็ได้เนาะลองเบิ่ง Okay, I was just คุยกับเราขอบใจหลายๆfor having me on this show. Really คุยเอาบทุกคนมาเรียนหนังสืออยู่แคนาดา whether it be science, engineering, business มีโปรแกรมหลาย Yeah, คุยอยากสิพี่น้องเพื่อนพ่อแม่มา event and just like ทำยังก็ได้ but really just I do want to keep the culture alive, so คุยอยาก also เรียนเว้าคนลาว as well, but really to share the culture. แน่นอนเลยลิซ่าไปเพิ่นก็ต้องได้เว้าลาวแหละจะได้เลิ่นลาวหลายขึ้น ก็ฮู้ถามมากินหยัง or ไปสิ Okay, ขอบใจหลายๆ Alysa. Thank you so much for your time, and I think it's a great interview. So this message will be spread within probably right now I'm in Mexico, so I'm going to send this file to our technicians so they can try to make it out by probably tomorrow. Okay. Oh, wow. And then I will send link to you where to see. Okay. Okay. Thank you. ขอบใจหลายๆ ใจหลายๆดีใจหลายๆโชคดี Bye. เหมือนเหือล่องไปกลางสายทาลาลาวทีวีแคนาดากำเนิดเกิดมาด้วยศรัทธาใจด้วยความมุ่งมั่นบากบั่นให้ถึงจุดหมายทีมงานกลุ่มลุมสุมใส่ไก่หักใส่สังคมลุ่มดอนบางตอนอ่อนล้า
ลาวทีวีแคนาดาฝันฝ่าท่ามกลางคืนลมท้อแต่บ่ถอยหวังคอยคะแนนนิยมคำเห็นตำหนิติชมขอกราบก้มด้วยความยินดีนานนับปีลาวทีวีแคนาดายอมเสีย